lero pa 20 February 2026 anti-corruption bureau yalusa press release. So press release tiwerenge kuti chani yamba anti-corruption bureau press release date 20 February 2026. So lead yake akuti ACB arrest 5 on charges of corruption and money laundering in connection to Greenbelt Authority investigations. So chiminafara nthawi zapa njokuti amanga anthu ena 5 powaganizira pokhuzidwa makamaka ndi nkhani zako Greenbelt zija makamaka idapangidwa whistleblower ndi platform for investigative journalism. So the Anti-Corruption Bureau informs the public that on 17 and 18th February 2026, it arrested 5 individuals in connection with offenses of corruption, abuse of office, and money laundering in connection to the Greenbelt Authority investigation. The suspects are Lois Chilinsungwi, a former director of Ministry of Finance, former director of budget ku Ministry of Finance, Joseph Banda, a part-time worker ako SDK Engineering, Mpaso Mtoza, a intern ako SDK Engineering, Alani Chaweteka, anali ako achapwe general dealers and akondwani ndoko anali managing director aku Bitrate Media. So akuti all the suspects have already appeared before court and granted bail under various conditions except Kondwani Ndoko, whose bail ruling has been reserved for 20 February 2026. So akuti anthu osewa apangidwa kale charge komanso apasidwa belo kupatulapo Akondwani Ndoko amene belo lawo ikamvedwa lero kuti apasa kapena sawapasa. Zimezi zikubweresa ati this brings the total number of suspects arrested in this matter to 16. So izakuti pa nkhani yonseyi Anti-Corruption Bureau yamanga anthu 16. Other 2 suspects who were due to be arrested during this round of arrest are at large and the bureau is pursuing them. Akuti anthu ena awiri amene amayeneka amangidwe nawo pa 17 ndi pa 18 ipa sana wamange. And the ACB kwasaka ndithu. Further arrest on this matter will follow soon. So nza kuti apa pasanamalize kumanga ndithu anthuwa akuti anthu ena akhala akumangidwa abe. The Anti-Corruption Bureau remains committed to swiftly pursue all cases of corruption and ensuring that all individuals involved are held accountable under the law. Akuti Anti-Corruption Bureau yo ali committed akufunisisa ndithu atathana ndi katangale makamaka makesi onse akatangale komanso akufunisisa anthu onse amene amakhuzidwa ndi katangale atamangidwa komanso lamulo litagwira ntchito pa iwo. So ujeni press release imene yasayinidwa ndi Jacqueline Ngongonda amene ali a senior public relations officer Anti-Corruption Bureau. So nambala yawo ndi 0 awiri 68 29 492. Pangani follow Shamina narrates kuti zizikupezani zongochitika kumene ngati zimene zizi mukhale ndi tsiku lopambana.